Ça va, je te dérange pas trop? Non, ça va, qu'est-ce que tu veux? Eh, t'es sur ma voiture là. Je crois pas que ça c'est mon véhicule, garçon. Allez, trace ta route avec ton chien. T'as les clés si c'est ton véhicule? Non, c'est ma femme qui les a. Allez, trace ta route avec ton chien, je t'ai dit. Non, mais c'est vraiment mon véhicule par contre. Je crois pas, non. Tu veux que je l'ouvre devant toi? Regarde. Arrête de faire le show avec ton chien, garçon. Trace ta route. J'ai pas fait le show, t'es sur ma voiture. Je crois pas, non. Alors? Merde. Bon, pas... Écoute, ouais, trace quand même, parce que je suis un ancien militaire. Déjà, tu me donnes un respect. Déjà, garçon, tu te mets à deux pas quand tu me parles, tu me respectes. Que tu sois un ancien militaire ou un éboueur, je te donne le même respect. C'est pareil, je respecte tout le monde. J'en ai rien à foutre, tu me dois le respect. Maintenant, tu traces ta route avec ton chien, sinon je vais le crever, d'accord? Hein? Mais c'est pas gentil de dire ça. Ouais, parce que j'aime pas les chiens. J'aime pas cette race de merde. Ok. Trace ta route, sinon je le Red, c'est ce qu'il te reste à faire, attention. Ouais.